What's up, my people? Welcome back to Drama Official TV. So, unu know seh Amari go pon her IG platform and mi tell unu, man, she do Queenie bad. Mi think she a Queenie a di friend, but no surprise, this lady cannot tame. Di woman go pon her live and mi tell yuh, she come right out fi Queenie. I don't know what happen, but she come right out. Even RT Boss, Pretty Dan, Ivany, Foota Hype, everybody who reach on her tongue this morning, she give it to dem, mi seh. But people, unu even remember when wah day when she come out and she diss up Blinga bad? Eh? And di next day she go pon her IG live and she apologize to Blinga and seh Blinga is the one who made her who she is today. It's a different story, mi love. If it's a different song she a sing this morning, yeah. So mi just waan listen to di video and just tell mi wah unu think down below, because it's either Amari mad, she delulu, or she wake up on di wrong side of di bed. But Queenie and Dewey wid dem dirty life. Eh, yuh lef from Jamaica. Yuh deh a Jamaica, yuh know. Overstay in Jamaica. Don't know why. But yuh know Mari know why, but mi nuh have no time fi go inna it. Overstay inna Jamaica and deh a Jamaica this whole time, 'cause yuh would not come back without di likkle bwoy. Hmm? Yuh love di likkle bwoy more than how Jesus love di likkle children. Yuh love di likkle bwoy more than yuh love yuhself. Yuh go a Jamaica to yuh obeah man and yuh refuse fi come back without di goods. Di man come a America and fi run go back a Jamaica like him a lose him mind and end up back inna England, end up back inna di same situation, Queenie and her lies. And then yuh supposed to get well from di other day. Yuh nuh thank di nurses and di doctors and everything, and mi think seh yuh gone back a England well. Yuh gone back a England and yuh look more pop down and stressed out more than anything else. Yuh nuh look like yuh deh a foreign, my dear. Nowadays, yuh know, these wicked bumbo, it nuh look like dem deh a foreign, yuh know. Dem a travel pon plane like dem a go a Linstead Market. Don't di Linstead Market look cuter and di people dem higgler look cuter and better than these people? When mi just come a foreign, a high heel boots mi wear come a America, yuh know. That is how Amari look coming from Jamaica. Mi not even did know seh mi did haffi walk so far inna di airport. But Amari look good, earrings and all. Yuh know, just look chaka chaka. Wid di one prisoner hairstyle wid inna ear cane row to di back. Sometime, yuh know, fling on piece a old hair pon it. Sometime, yuh know, nah no hair fi fling pon it. Wah happen to yuh, no man? Yuh nuh stop coming on Instagram and TikTok, chaka chaka. We tired fi see yuh, yuh know. We spend a lot a money pon we phone. When we come on di phone, we want to see beauty. We want to see good things. We nuh waan see lesbian and whores and prostitution and all kind a something. Queenie, a one advice mi need fi give yuh this morning. Come offa di healing bed, but yuh a do chakra healing and all kind a something, and go repent, bitch. Go and repent. Give your life to the Lord Jesus Christ and know that you're a old woman and you soon die, and stop worry bout body. A dat yuh fi go bloodclaat do. And anytime yuh lay down pon yuh bed a get Reiki healing, stop tek dick. That is what you need to do, because yuh old womb cyaan angle it. Dem soon tek out yuh womb. Memba mi tell unu, yuh know. Memba mi tell unu, dem soon tek out Queenie womb, 'cause Queenie womb is not good. Queenie is suffering from cervix cancer. And I've been telling you guys, you supposed to good, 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 good now. That's why I cyaan seh Amari get well, yuh know. Eh? Because yuh nuh grudge mi fi mi body body. Yuh nuh did want mi fi mash up pon Highway 95, car crash. Yuh nuh did want mi mash up, but Amari, Ras, Amari look better than ever. That's how Amari look good. I am blessed, bitch. And out fi collect nuff. 'Cause mi blessed. Weh nuh wish pon mi never happen. I am holy. Mi nuh deh wid no man. And a disrespect di man mother. Eh? And a sleep wid man weh sleep inna, weh tek batty, pum pum, tek everything. Then it soon nuh enough fi dem and dem soon start tek dog. It's just the truth. Wah happen to these people round here? Dem sleep wid obeah man. Obeah man weh seh, "I can, I can, I can. I can get rid of Amari. I can get rid of her offa Sting. I can mek yuh di queen of social media," like yuh a try fi mek Bling. Bling is no fucking queen. Bling is nobody. Yuh cyaan turn a nobody into somebody. Yuh have people weh poor, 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 but di light a shine on dem. God's light is shining on dem. God nuh like dem deh people deh. God hate dem. When I seh God nuh hate, God hate dem deh people deh. Di other day when mi tell God fi deal wid dem case, God seh, God just show mi di future. And God see, seh to mi seh, "Mari, do you see now why I say fret not thyself because of evildoers?" Memba Bop was around here cursing people, slandering people, telling woman bout dem vagina and all kind a things. Not knowing seh right down di road, right down deh so, him woulda be inna coffin. Him woulda be inna grave, dead as fuck. Eh? And God show mi seh a same way dem around here doing all a di wrong things, being a bad example. Could dis old woman, man, before dis old woman siddung wid her pickney dem and grandpickney dem and teach dem bout God, yuh suppose to have yuh likkle grandpickney and a seh, "Jesus, J, J for Jesus. Say Jesus." And seh, "Jesus loves you. Jesus loves you." A dat yuh fi bloodclaat siddung a do. Yuh and yuh menopausal self, every day yuh wet up inna sweat. And yuh think seh yuh a heal yuh body fi yuhself? Yuh nah no live fi live. You shall be dead. Dead as a motherfucker. You shall be dead. Because yuh think seh yuh holy and yuh not holy. Yuh think seh yuh worship di hole under yuh more than anywhere else. Yuh go pon Sting and talk bout yuh hole and seh yuh win Sting. Yuh go back a Sting and talk bout yuh hole and dem boo yuh bloodclaat offa Sting. And yuh come outta di hospital and yuh still talk bout yuh hole. Yuh worship yuh hole. Yuh tek yuh hole fi God Almighty. Repent, bitch. Repent. One time, yuh know, mi did know bout good, better, best. No good, better, best nuh round yah. Like RT, a run from woman to woman like yuh a go from limb to limb. Yuh know, like when yuh deh pon a tree like monkey and a go from limb to limb. And it just a go from bad to worse. All a di old done out people dem, from Queenie to Bling, stinking pussy Bling, weh everybody know bout. Eh? And a hook on pon dem like a leech. A yuh, a yuh, mi a tell yuh, when yuh reach inna God court, it a go tek days. And rememba dat. It's like 1,000 years. It's like one day to God Almighty. You shall be in that court for years inna God court. Fi all di wickedness weh yuh do, fi all di lie weh yuh tell, and come as Lucifer. Come as Lucifer and a pretend to be God. Yeah, seh yuh come to save. So yuh come as a savior. Seh yuh come to save di world. Yuh come to save Ivany. Yuh come like di thief weh did on di cross wid Jesus. Yuh nuh see weh dem gi Jesus? A glass a vinegar fi drink. I never know seh di vinegar good fi him. Eh? And Jesus never belong there. Jesus was up there wid di thief on di cross, di one weh really thief and murder, and him up deh a class Jesus. Eh? Why di thief dem is mixing wid di holy people of di true and living God? We here in dis battle of life, and through di whole a wi deh pon social media, yuh nuh think seh mi and yuh nuh a one? Mi and yuh nuh a one. Yuh know, life dirty and careless. When Amari walk around di world, mi walk up and down inna mall and tell di world seh mi have 13 kids. Unu cyaan do it. Cause some a unu still, yuh know, unu still don't mek di world know bout di pickney weh unu did gi one woman inna country fi raise. Unu still nuh tell di world. Mi know a woman weh disown dem pickney, yuh know. Mi know a woman a America, have five pickney a America, a Jamaica, and did not tell her husband seh she have a five pickney dem, and she do file fi dem, and she do bring dem up here. But she tell him seh her sister dead and lef dem, and she adopt dem. And when di pickney dem inna di house, a seh, "Mommy," she shut dem up. She bring dem inna di bathroom and seh, "Don't you ever dare call mi mommy, call mi auntie. In America, I am not your mother." And some a dem a walk round here like Ivany and gwaan like dem have a likkle boy, a likkle son, and dem a cry over dis one baby. Why yuh never cry over di many that you aborted? And how unu stay so, and mi fi sorry fi yuh? Yuh a cry over ice. God seh, "Repent, bitch." Cause there are many baby crying in Netherlands, that place. Yuh think Netherlands a Michael Jackson fun city? Netherlands exists. I look and I saw there were so many pickney crying fi Ivany, at least 12 a dem. Five a dem come almost full term, crying fi dem mommy. Eh? And mi fi tek my money round yah and splurge pon yuh, bitch, yuh woulda stay inna jail and bloodclaat rotten. And den wah? A human being fi tek one fi raise a father and yuh a complain? Eh? Yuh never have no respect fi fathers all along. Because when yuh tek up yuhself and tek up social media money and a abort all dem pickney deh, inna 1 year yuh all abort three pickney. And when yuh a abort all dem pickney deh, yuh never once ask di father dem permission. Yuh feel seh yuh hold life in your hands. Yuh never seh to dem seh, "You know, I can't do this alone. You know, can you help me on this journey?" Yuh never do none a dat and gi dem a time fi redeem demself. Yuh just walk inna a abortion place. Walk in deh, all RT and dem whole heap a woman dem weh gi medicine fi dash weh. Yuh hear wah dem seh? Dem call it dash weh. Dem have no remorse or no mercy. No remorse or no pity. Dash weh. Yuh want mi dash it weh? Dat is how dem deal wid tings. Dat is how dem deal wid tings. Like when Pretty Dan woman get pregnant and she ask fi 750. Yuh know, 750 a nuff money, yuh know. If she did deh a Jamaica, mi just dash weh dat. But mi nuh dash weh pickney a Jersey, 'cause mi nuh let people come a mi yard. Yuh understand? Eh? Pon a Jersey, mi only work pon di internet. While him deh deh wid him bull, him heifer, him bull. Mek mi tell yuh, man, yuh nuh repent dog shit. Yuh nuh repent around here. Eh? Because guess what? God save mi from di dead. God save nuff people from di dead around here. And after him save dem, dem nuh memba him. Dem wear God like how dem wear handbag. Not mi and fi mi Jesus, I shall beat unu like how I beat Bob Oars. Yuh understand? Because I will get my crown. Mi may not get di crown as dancehall queen, but I will get my crown in heaven, dutty bungle. Yuh understand? Mi may not be di harlots inna dancehall, although mi is rightfully dancehall queen. Yuh understand? But guess what? Mi a beat unu. Mi a beat unu wid theology, wid di word of God, and seh, "Repent, bitch, and I shall get my crown." Yeah, di empress show up pon mi, yuh know. Nuh care weh mi have on. Yuh think di bitches don't see di empress on mi? Dem see it. Di way mi walk, di way I talk, di way how I seh what I seh, di way how I do tings, di way how I even seh bumboclaat. Yuh see empress written all over mi. Yuh think dem nuh see it? Dem see it. If mi really fi dress up, dress up, dress up and glam up over yah so, mi a tell yuh, they will fall. Di bitches will fall like how Lucifer fall from heaven, 'cause dem haffi bow. Dem haffi bow, bitches bow. A wah happen to dem? Foota Hype, God seh yuh need fi start wear frock. Come see Foota Hype inna frock. Yuh can tell seh Foota Hype is di type a man weh put on frock and look inna di mirror and walk round here talking about yuh preaching. Mi a go show up di whole a unu. Dirty Life. Check out Dirty Life by Amari. But Queenie, a Sunday morning, and please do not let me see you come in my feed, because yuh don't look good. Yuh a come talk bout yuh deh a Ricky. Yuh deh a Ricky. And hear di motherfucker Jezebel. Oh, so you're gonna heal, you're gonna eat vegetable. No food not gonna save her. 'Cause she's done in the arms of Lucifer. Lucifer done claim her. 'Cause she know all a di wickedness weh she do. All a di wickedness weh she call down pon people pickney and it turn back pon fi her pickney dem. She know everything weh she do. Yes. She know she wrap up and tie up dat deh man, dem don't know him head from him liver. She know. She know she tek di government money and mine it. What a workless woman, ma. All dat deh wedding a Jamaica, rain shoulda did fall di whole day and splash her up. A wicked people dem. Eh, yuh dead young man and yuh cyaan give him a pickney, so yuh feel seh it all right. It's my husband, you know, and God, in the eyes of God, I should respect my marriage. I can't give my husband a baby, so I have a couple concubines in UK that give him the babies, and I'm gonna friend them 'cause I don't want them to charge him child support. I may even take one of the bubba head kids too. I may take one and raise it 'cause it's my husband. It's my husband, fam. It's my husband. And no matter what he do, oh, hey, why you think I'm alive? Because I forgive my husband. So Jesus, she can't seh Jesus. So God is willing to forgive me too, 'cause I forgive my husband. Sikka Rhymes did right. Fucking yamhead walking around here. Pure Jezebels. No, sir, yuh know what? Instagram, mi go start mi morning, yeah, and dress up miself and go siddung pon TikTok and entertain, yuh know. Because if yuh tek on all di fuckery that is going on around here, yuh haffi seh, "Why, Lord, why? Why do you make the heathen live? Why, when dem so wicked?" Bitch couldn't satisfy her husband. She bring her husband go back street. Back street and gi into woman. And then turn round and seh to di woman seh, "Hey, a mi a pay, yuh know, yuh haffi satisfy mi too." Dutty bungle. Then she go over Elsha, go dutty up Elsha. Pick up a girl pon di street, she and Dewey. And put about Dwayne, Dwayne, yuh nuh see nothing yet. Dwayne, yuh suppose to a seh dutty drunk, eh? Wid di dutty life. Pick yuh up a girl, yuh know. Bring and stop her mother house wid di girl and gi di girl some a di food. Her mother gi her a plate a food. She gi di prostitute some a di food. And di prostitute seh, "No, mi want fish. Mi want fish." Dem bring di prostitute go a Elsha. And after dem feed di prostitute, she stay right inna di car and mek di prostitute and Dewey screw. And stay deh and watch, yuh know. And after, real story, yuh know, real ting. After Dewey satisfy di prostitute, Dewey turn to di prostitute and seh she know, if she know seh she haffi satisfy di queen too. Then she open up her stinking vagina and gi di prostitute. And those are di people fi come pon my camera screen, not a bloodclaat. Mi weh deh yah wid my sins, and a try fi clean up di sins from my past, like how yuh clean up back street. And so mi a try fi clean up my sins, yuh know. Di life from di other date going forward is holy. But trust mi, mi live some life that I shouldn't have lived. Di sin coulda likkle, likkle, so to mi, it now look big. And mi fi look pon it, yuh know, weh dat a do fi mi. Eh? Woe be unto di one weh tek up money and gi to Queenie fi plane ticket. Mi did tell dem, yuh know, mi seh, "Do not believe that rat. She love fi bawl." I told them, I seh, "Queenie don't need no plane ticket." Di flight, she never get fi get pon di flight as long as she show her doctor letter and show seh she did inna di hospital, airline, all when yuh nuh entitled to it, di airline gonna gi yuh credit. All if yuh never have no insurance, and di airline know seh yuh name Queenie, and yuh a go scandalize dem and call up dem name, and yuh nuh call up dem name yet. And if yuh call up a name, yuh don't even call up di right name. Because di airline, once yuh show, and yuh nah go buy a ticket to UK and not put on one likkle $20 insurance. Who does that? And yuh nah go sit inna di parking lot wid di drugs inna yuh pussy and fraid fi tek di plane. And yuh know seh yuh might at least be fraid and nuh buy a ticket. Yuh come back a di UK and nuh buy a insurance policy. Yuh come back a di UK broke down 'cause yuh never get fi go through di airport, bitch. Bitch, bitch, bitch. Yeah? All dat dem a go do it. Him cyaan tek over nothing, 'cause fi him body cyaan hold nothing. All when him try fi push it up inna him body. Yuh know, a do a lot of bad things. See, J-Lo and di whole a dem weh wi did think was rich around here from music, it wasn't music. So, yuh know, want it look like some music a put unu weh unu at and unu a run TikTok. Unu lie nuh fuck. Unu is lie and wicked. Lie and wicked. Mi need, yuh know, mi phone a charge up last night. Mi need fi find out how Tall Man and di kids dem doing. Those are the things that I think about. Lie and wicked. Wonder if dem still asleep. A 11 o'clock. Dem soon book out. Mi dream last night, so mi call dem and dem tell mi seh today pay for. Mi hope a so it go. 'Cause sometime dream nuh walk straight. Sometime a come, him a come a try fi tell mi seh him still need help, but mi dream seh him seh today tek care already. Yeah man, dutty bungle dem. Mi worry bout di likkle children dem weh deh pon di street and di father weh a struggle wid dem. so. Him must a all a oversleep, cause him nuh realize seh a check out time because dem tired. Cause dem did deh pon di road, him seh 2 days, mi never able fi help dem. So him seh dem did deh pon di road fi 2 days. Yuh know, no bathe, no nothing. So thanks to the fans on Facebook and Instagram, because, you know, I was on Facebook and I mentioned to the fans on Facebook to come over Instagram, and thanks to the beautiful souls that help dem. And mi know money still coming in after mi come off of the live, and thank you all for putting them in a hotel last night. You know, really love and appreciate you. Those are the things that are important. And my grandson who walk into my room, Pampers full, a dem something deh. Yuh know, mi wake up and see some dot pon mi skin. And I hope mi nuh see no mosquito here, yuh know, one, two. Mi nuh see no dot pon mi skin. But mi nuh know, ants really bite mi inna mi bed di other day, yuh know. Yuh nuh need fi stop eat on my foot, my bed, Omarion. Don't eat on grandma bed. Huh? It's a beautiful morning. Move yuh bumboclaat, but dem nuh waan talk to mi. A wah happen to yuh? Oh, yuh mind so smutty. Yuh wash yuh pussy from morning? Go wash yuh pussy, man, and come outta mi face. Mi wash mine from 5 o'clock. Who in Canada? No, do we have a baby mother inna Canada that di baby born already? And him have couple baby mother inna UK. Yeah. No, mi nuh have no bed bug. A ants fi real, man, because di bite back a mi leg, mi remember when mi go so and when mi feel, it was a ants right there. And from what di other day we a call dem fi call di Terminator, weh dem call it, yuh know, fi come spray di place. Cause, yuh know, di ants dem inna mi bathroom. Yeah, no, mi nuh use mi bed, mi ants as bed. Mi really have a side table, but if mi a do a live, mi have a plate deh. Something wrong wid dat? Mi a live mi life, but still dat shouldn't mek di ants dem inna mi bed like dat. Yuh know, dat is wrong, yeah. Dat is wrong. Mi a eat inna mi bed. Dat is wrong. Dat wi help bring in di ants dem. Mi haffi stop. And mi haffi stop mek di, but yuh know, fi tell yuh di truth, mi cyaan siddung round table and fi long and ting through mi back, yuh know. But that's no excuse still. Di exterminator. Mi fi talk to Destiny more. Dat she nuh do it. Mi talk to her, yuh know, mi talk to her. But a tings weh we used to do, yuh know. We used to do. A kiss up man in front a we mother house and all dem tings deh. Yeah, dem tings deh nuh right. Dem tings deh can bring down destruction pon yuh house, yuh know. All dem people a sex inna yuh house. Dem tings deh nuh right. Cause mi nuh in yah a do dem tings deh inna mi house. Yuh know, mi daughter, mi one daughter weh have her baby father weh live here. Yuh know seh a inna my bed she sleep? From she come outta di hospital. Yuh call back tall man? Kuya, Omarion. Yuh call back tall man for? Gi him some time, man.